Qu'importe le roi. Quand la mer est démon. Elle s'en fout que les vagues du nom du roi. Silence. Dans mon Camille. Elle ne veut pas nous emmerder. Souviens-toi de qui est à bord. Faites partie du gouvernement. Commandez aux éléments de ce terre. Ramenez la paix. Usez de votre autorité. Si c'est pas possible, retournez dans vos cabines. Dans vos cabines. Et préparez-vous aux 7 heures dangereuses, au malheur qui pourrait arriver. Ah! Quelle bande de chiens! Ce type-là a une tête qui me rassure. Il n'a pas du tout une tête à se noyer. Il a une tête à finir pendue. Pourvu que le destin tienne ferme là-dessus. Pendu, pas noyé. Fils de pute, que l'amiral t'étouffe. On le voit faire de une poignée que toi. Je suis sûr qu'il ne va pas se noyer. Quand bien même ce bateau ne serait qu'une coque de noix, aussi humide qu'une viande chaleur. Fuyons avec le roi ou le prince. J'en peux plus. Ils vont nous tuer, cette bande d'ivrogne. J'espère bien qu'ils vont tous se noyer. Je vous dis qu'on va s'en sortir. Et il sera pendu. Je donnerai 1000 lieues d'océan pour 1 hectare de terre, même stérile, même dans la campagne. Que la volonté de Dieu soit faite, mais je préférerais quand même mourir d'une mort sèche. Il y a eu plus de peur que de mal. Jour de malheur. Oh, plus de peur que de mal. Tout ce que j'ai fait, je l'ai fait pour toi. Pour toi, ma chérie, pour toi, ma fille qui ignore ce que tu es, ne sachant pas d'où je viens. Tu ne sais pas que je suis bien plus que Prospero, bien plus que le maître d'une pauvre cellule, bien plus que seulement ton père. Je n'ai jamais pensé à en savoir davantage. Il est temps que je t'informe un peu plus. Je suis tes yeux. Sois réconforté. Le spectacle terrifiant du naufrage qui t'a tant touché, je l'ai si bien organisé grâce à mon art que personne n'a été blessé, personne n'a été détruit, personne n'a même perdu un cheveu de tous ceux qui étaient sur le bateau que tu as entendu crier, que tu as vu couler. Assieds-toi, car tu dois maintenant en savoir davantage. Tu as souvent commencé à me dire ce que j'étais, puis tu t'es toujours arrêté en disant non, pas encore. Aujourd'hui, le moment est venu. Donc obéis et sois attentive. Te souviens-tu du temps d'avant notre arrivée dans cette cellule? Oh, ne crois pas que tu puisses t'en souvenir. Tu n'avais même pas 3 ans. Si, je m'en souviens. De quoi? D'une autre maison, d'une autre personne? Dis-moi. C'est loin, comme un rêve plutôt qu'un souvenir. N'y avait-il pas des femmes
4 ou 5 qui s'occupaient de moi. Si, Miranda, et même davantage, comment est-il possible que cela vive encore dans ton esprit? Que vois-tu d'autre dans l'abîme sombre du temps? Si tu te souviens de choses d'avant ta venue ici, comment tu es venu, tu dois aussi t'en souvenir. Non, ça non. Il y a 12 ans, Miranda, 12 ans, ton père était le duc de Milan, un prince très puissant. Tu n'es pas mon père? Mais si, ta mère était la vertu même, elle disait que tu étais ma fille. Ton père était le duc de Milan et son unique enfant, la princesse, d'aussi noble ascendance. Mon frère, mon oncle, qui s'appelle Antonio, écoute-moi bien. Mon frère, ce traître que j'aimais après toi plus que tout au monde. Mon frère que j'aimais et à qui j'avais confié les rênes de mon état à l'époque le plus important d'Italie, comme Prospero était le duc le plus important, réputé pour son talent dans les arts libéraux. Les arts libéraux, comme je le consacrais tout mon temps, la charge du gouvernement, je l'ai laissée à mon frère. Et je suis devenu étranger à mon propre état. Antonio, lui, a appris à accéder à telle demande, à rejeter telle autre, à faire avancer la carrière des uns, à détruire celle des autres. Il a fait de mes hommes ses hommes. Tu me suis? Bien sûr. Donc, comme je négligeais le monde tout dévoué à la retraite et au perfectionnement de mon esprit par ces études secrètes d'une valeur incomparable, incompréhensible au commun des mortels, j'ai éveillé chez mon frère ce traître, une nature mauvaise, et la confiance absolue que je lui accordais a fait naître en lui une traîtrise absolue, sans limite, comme l'était ma confiance. Il a profité de mes revenus, mais aussi de tout ce que mon pouvoir lui permettait d'obtenir. Il avait toutes les apparences du pouvoir, et menteur, qui fait mentir jusqu'à sa mémoire pour se persuader qu'il dit la vérité. Il a fini par croire qu'il était vraiment le duc de Milan. Et son ambition croissante, tu m'écoutes bien? Même sourde, je t'écouterai. Pour qu'il n'y ait plus d'écran entre lui et ce rôle qu'il joue, il doit devenir absolument le duc de Milan. Et moi, pauvre homme, je suis dans ma bibliothèque, un royaume suffisant qui me pense incapable de l'exercice du pouvoir. Le pouvoir, il le veut tellement qu'il complote avec le roi de Naples. Il lui promet un tribut annuel et sa soumission, pliant ainsi un duché jamais soumis. Pauvre Milan. Oh mon Dieu. Écoute bien ce qu'il demande en échange et tu me diras si c'est là un frère. Tu crois que ce n'est pas vraiment ton frère? Je ne peux pas penser ça de ta mère. Là, ce qu'il demande au roi de Naples, mon pire ennemi depuis toujours, en échange de sa soumission et d'un tribut d'un montant que je ne connais pas, il lui demande de nous éliminer du duché, moi et les miens, et de lui conférer à lui, mon frère Milan, avec tous les honneurs. Le roi de Naples reçoit sa requête favorablement, et un soir à minuit, une armée de traîtres est levée. C'est Antonio, mon frère, qui leur ouvre les portes de Milan. Et nous sommes traînés dehors, au cœur des ténèbres, moi et toi qui pleurais. Mon Dieu, quelle pitié! J'ai oublié mes pleurs d'alors. Et je pleure encore. Écoute la suite avant que je ne te mette au courant de l'affaire qui nous occupe aujourd'hui, sans quoi cette histoire serait hors de propos. Mais pourquoi ne nous ont-ils pas anéantis aussitôt? Bonne question, jeune fille. Ma chérie, ils n'ont pas osé. Tant l'amour que me portait mon peuple était grand pour ne pas imprimer une marque trop sanglante à leur affaire pour peindre de jolies couleurs leur but ignoble. Bref, nous ont traînés dans une barque emmenée en mer jusqu'à un vieux rafio pourri, sans voile, sans cordage, sans mât. Les rats eux-mêmes
d'instinct l'avaient déjà quitté. Et ils nous ont hissés là-dessus et nous ont laissé soupirer au vent et gémir vers la mer qui grondait en retour. Hélas, quel souci j'ai dû être pour toi. Oh, tu fus l'ange de ma sauvegarde. Tu souriais, tandis que moi j'arrosais la mer du sel de mes larmes en gémissant sous mon fardeau. Le ciel t'avait donné une force qui a levé en moi le courage de supporter ce qui allait suivre. Comment sommes-nous arrivés sur ce rivage? Grâce à la divine providence, nous avions des vivres et de l'eau qu'un noble napolitain, Gonzalo, en charge de l'affaire, nous avait donné par charité, avec du linge, de beaux vêtements et des objets divers qui, depuis, nous ont été très utiles. L'âme et l'âme. Il savait que j'aimais les livres et m'en a fourni certains de ma propre bibliothèque, auxquels j'attache plus de prix qu'à mon duché. Je me lève. Toi, reste assise et écoute la fin de notre douleur marine. Nous sommes arrivés ici, sur cette île, et moi, ton professeur, je t'ai fait plus de bien que les autres princesses n'en connaîtront jamais. Celles qui ont du temps pour les frivolités et des maîtres moins attentifs. Sois-en remercié. Et maintenant, je t'en supplie, la tempête, elle résonne toujours dans ma tête. La tempête, pourquoi la faire se lever? Sache seulement que, par un accident des plus étranges, la fortune généreuse a amené mes ennemis sur ce rivage. J'ai observé le ciel et je sais de prescience qu'une étoile favorable me guide. Si je ne la suis pas, je suis condamné sans espoir au déclin. Ici s'arrêtent tes questions. Tu as envie de dormir. Une agréable torpeur t'envahit. Tu t'abandonnes. Je sais que tu n'as pas le choix. Viens, Ariel, viens me servir. Je suis prêt maintenant. Approche, mon Ariel. Viens. Je te salue, grand maître. Je viens accomplir ton bon plaisir. Pour toi, je vais voler, nager, plonger dans le feu, chevaucher les nuages hurler. À tes ordres puissants, soumets Ariel et tous ses dons. As-tu esprit jouer cette tempête en tout point comme je te l'avais ordonné? En tout point, j'ai abordé le vaisseau du roi, à la proue, au flanc, sur le pont. Dans chaque cabine, j'ai fait jaillir un feu sidérant. Je me suis divisé pour brûler à chaque coin. Au plus haut du grand mât, au point d'amure, au point d'écoute, j'ai brûlé avant de me rejoindre et de me rassembler tout entière. Les éclairs de Jupiter, précurseurs du tonnerre terrifiant, ne sont pas plus rapides, ni plus déconcertants. Neptune lui-même, ses vagues, son trident, tout tremblait. Mon courageux esprit, qui a été assez ferme et constant pour ne pas vaciller dans ce tourbillon de feu? Personne. Ils ont tous senti la fièvre de la folie qui les a poussés à des gestes de désespoir. Tous, sauf les marins, ont plongé dans les flots chargés d'écume et ont abandonné le navire. Et Ferdinand, le fils du roi, enflammé par mes soins, a été le premier à sauter en criant « L'enfer est vide! Tous les diables sont ici !» Je
reconnais bien là mon esprit, mais le rivage était proche. Tout proche, maître. Mais sont-ils arriérés de sains et saufs? Ils n'ont pas perdu un cheveu. Sur leurs vêtements, pas une tache. Ils sont même plus propres qu'avant. Et ainsi que tu me l'avais ordonné, je les ai dispersés en petites escouades, divisées sur l'île. Le fils du roi, je l'ai fait arriver tout seul. Et je l'ai laissé tout soupirant, dans un coin perdu de l'île, assis triste les bras croisés. Et le vaisseau du roi, les marins, le reste de la flotte, dis-moi, qu'en as-tu fait? Le vaisseau du roi mouille tranquillement. Dans cette anse profonde où une nuit, tu m'avais appelé pour que j'aille te chercher la rosée des Bermudes tumultueuses. Les marins épuisés et ensorcelés, je les ai laissés endormis dans la cale. Quant au reste de la flotte, les bateaux que j'avais dispersés, ils se sont rassemblés et voguent tristement vers la Méditerranée, vers Naples, croyant qu'ils ont vu le vaisseau royal faire naufrage et le roi disparaître. Ariel, tu as parfaitement accompli ta mission, mais il y a encore du travail. Quelle heure est-il? Il doit être plus de midi. Il est au moins 2 heures. D'ici à 6 heures, nous devons employer notre temps précieusement. Encore un dur labeur. Puisque tu me fais trimer, laisse-moi te rappeler ce que tu as promis, que tu n'as toujours pas accompli. Comment ça, de la rébellion? Et qu'est-ce que tu peux réclamer? Ma liberté. Avant qu'il ne soit temps, ça suffit! Je t'en supplie. Souviens-toi. Je t'ai toujours bien servi. Je n'ai jamais menti, jamais fait d'erreur. Je t'ai servi sans t'en vouloir, sans me plaindre. Tu avais promis de me faire grâce d'1 année. Tu oublies de quel tourment je t'ai libéré. Non. Tu l'oublies. Et tu trouves dur de marcher dans la boue des profondeurs salées, de courir dans le vent glacé du nord et de t'employer pour moi dans les veines de la terre quand elle est durcie par le gel. Je n'oublie pas, monsieur. Tu mens! Chose honteuse! Tu as oublié Sycorax, la sorcière maligne que l'âge et l'envie ont tordue en cerceau. Tu l'as oublié? Non. Si, tu l'as oublié! Où était-elle née? Parle! Dis-le-moi! À Alger, monsieur. Vraiment! Je dois chaque mois te faire à nouveau le récit de ce que tu étais et que tu oublies. Cette sorcière damnée, tu sais qu'on avait banni d'Alger pour ses méfaits innombrables et ses sorcelleries terribles, est-ce vrai? Oui, monsieur. Cette sorcière aux yeux bleus avait été amenée ici, abandonnée ici par les marins avec son enfant, un être, toi, mon esclave. Tu me l'as toi-même raconté, tu étais alors à son service, esprit trop délicat pour accomplir ses ordres bien terrestres et détestés. Tu as refusé ses injonctions capitales, et dans sa rage la plus pure, elle t'a enfermé dans le tronc d'un pin creux. Emprisonné dans cette crevasse, tu as souffert pendant 12 années. Il était mort entre-temps, elle t'avait laissé là, dans ce pain. Toute ta plainte s'échappait au rythme d'un moulin qui tourne. Cette île n'avait alors l'honneur d'aucune forme humaine, si ce n'est de ce fils qu'elle avait mis bas, ce chiot d'acheter les vraies graines de sorcière. Oui. Quel est bon. Imbécile, c'est ce que je dis, oui, ce Caliban que je garde maintenant à mon service. Tu sais mieux que moi dans quel tourment je t'ai trouvé. Tes gémissements faisaient hurler les loups et pénétrer le cœur des ours furieux. Ce tourment, c'était un châtiment de damné que Sycorax ne pouvait plus lever. C'est moi, et c'est mon art. Pas moi, je suis arrivé quand moi je t'ai entendu qui a fait ouvrir ce pas pour te laisser sortir. Je vous remercie, maître. Si je t'entends encore murmurer, je fends un chêne et je te cloue dans ses entrailles noueuses à hurler doux hiver. Pardon, maître. Je serai un esprit
gentil et obéissant. Sois-le vraiment. Et dans 2 jours, je te libère. Je retrouve mon noble maître. Que dois-je faire? Dis-moi. Que dois-je faire? Va et reviens invisible à tous, sauf à toi et à moi. Va, fais vite. Réveille-toi, ma chérie. Réveille-toi. Tu as dormi profondément. Réveille-toi. Une histoire étrange m'a abattue. Secoue-toi, allez. Nous allons voir mon esclave, Caliban, le mal aimable. Il est méchant. Je ne l'aime pas, je n'aime pas le regarder. C'est vrai, mais nous ne pouvons nous passer de lui. Pour nous, il fait le feu, il ramasse le bois, il fait toutes sortes de choses dont nous tirons profit. Oh, esclave! Caliban! Raclure du mus, parle! Il y a assez de bois rentré. Viens ici, je te dis, j'ai encore du travail pour toi. Vas-tu venir, espèce de tortue? Mon Ariel, va nous chercher le jeune Ferdinand. Ce sera fait. Esclave venimeux! C'est le diable lui-même qui a monté ta mère, la femelle! Viens ici! Que goûte sur vous la rosée la plus mauvaise que ma mère frôla jamais de sa plume de corbeau à la surface des marais putrides, que souffle sur vous le vent du sud et qui vous couvre de gloques. Pour ceci, sois-en sûr, la nuit prochaine, toute la nuit, des oursins maléfiques s'exerceront sur toi. Ils te mordront, te brûleront, te piqueront. Et leur piqûre, sois-en sûr, fait bien plus mal que celle des abeilles. Cette île est à moi! Par Sycorax, ma mère, et tu me l'as prise! Au commencement, tu me caressais. Tu t'intéressais à moi. Tu me donnais de l'eau parfumée de fruits. Tu m'apprenais les noms de la grande lumière et de la plus petite qui brûle jour et nuit. Et moi, je t'aimais alors. Je t'ai montré tous les dons de l'île, les sources fraîches et les puits salés, les terres stériles et les plaines fertiles. Mon crime, avoir montré tous les secrets de l'île. Que s'abattent sur vous deux les sortilèges de Sycorax, crapaud, cafard, chauve-souris. J'étais droit et seul, sous un flot antique de lumière, j'étais mon propre roi. Et maintenant, je suis tous vos sujets, à moi tout seul. Vous m'encagez dans cette porcherie obscure, sur ce rocher hostile, et vous gardez tout le reste de l'île pour vous, loin de moi. Esclave menteur, le fouet peut émouvoir, non la tendresse. Je t'ai traité avec humanité, je t'ai fait coucher dans ma propre cellule, jusqu'à ce que tu tentes de violer l'honneur de mon enfant. Si seulement j'avais réussi. Tu m'en as empêché. Je peuplais cette île de petits calibans. Esclave détesté! Je t'ai pris en pitié! J'ai pris la peine de te faire parler! Je t'ai donné les mots qui ont révélé tes désirs! Oui, tu as appris! Et puis d'en être abject! Tu mérites danger! Tu m'as appris le langage. Grand profit. Je sais me dire. La peste rouge sur toi,
pour m'avoir appris ton langage. Va me chercher du bois. Ouais. Vas-y. Putain. Tu me largues, graine de sorcière. Si tu n'exécutes pas mes ordres ou si tu les exécutes à contre-cœur, je te torturerai. Je te ferai hurler, à faire trembler les bêtes sauvages. Non, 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 non. Non, je t'en supplie. Il faut que j'obéisse. Son art est si puissant que même les dieux... Oh, d'ici, esclave. La mer a transformé ce qui était son corps en un trésor étrange. Pour lui, les nymphes chantent le triste chant du deuil. Elle parle de mon père noyé. Et elle n'a rien d'humain. Oh, les yeux, dis-moi ce que tu vois là. Qu'est-ce que c'est? Un esprit? Tu vois comme il regarde autour de lui? Quelle allure merveilleuse. Mais c'est un esprit. Non, jeune fille, ce que tu vois là, ça mange, ça dort, ça décence tout comme nous. Il était sur le bateau qui a fait naufrage, il a perdu ses compagnons et il est à leur recherche. Il est vrai qu'il est un peu marqué par la douleur, ce cancer de la beauté, mais sinon tu pourrais dire que c'est un beau jeune homme. Un être divin plutôt. Je n'ai jamais rien vu d'aussi joli dans la nature. Là! Une déesse de l'île. Accède à ma prière. Dis-moi si tu demeures sur cette île. Et dis-moi comment je dois me conduire ici. Mais surtout, dis-moi, oh merveille, si tu es une jeune fille ou pas. Une merveille, non. Et une jeune fille, oui. Tu parles ma langue. Mon Dieu! Tu sais, je suis le plus important de tous ceux qui parlent cette langue, même dans le pays où on la parle. Quoi? Le plus important! Et si le roi de Naples t'entendrait? Parler du roi de Naples. C'est incroyable. Il m'entend, le roi de Naples. Les gens pleurent. C'est moi, le roi de Naples, depuis que j'ai vu mon père se noyer sous mes yeux. Hélas, quelle pitié. Premier regard d'amour. C'est le coup de foudre. Ariel subtil, tu es en train de gagner ta liberté. Oui, il s'est noyé avec toute sa suite. Et Sébastien, son frère, Gonzalo, son ami, et Antonio, le duc de Milan. Le duc de Milan, vraiment. Un mot, jeune homme. Je crains que tu n'aies fait une énorme bêtise. Pourquoi mon père me parlait-il si méchamment? C'est le troisième homme que je vois de toute ma vie, et le premier pour lequel je soupire. Pourvu que la pitié fasse pencher papa de mon côté. Oh. Si tu n'es pas déjà promise et si tu es vierge, je te ferai reine de Naples. Doucement, jeune homme. Ils sont au pouvoir l'un de l'autre.
Je dois compliquer un peu l'affaire à une victoire trop rapide, on attache peu de prix. Écoute-moi, c'est un ordre. Tu jures qu'un nom qui ne t'appartient pas, tu es venu ici sur cette île pour m'espionner et pour me la ravir, à moi, son maître. Non, mais pas du tout. Il est trop beau pour être mauvais. Si un esprit méchant avait une demeure aussi belle, les vertus se battraient pour y vivre avec lui. Ne le défends pas, c'est un traître. Viens ici. Je vais t'enchaîner par le cou et les pieds, je te donnerai à boire de l'eau de mer, à manger des racines flétries et des coques de gland. Viens ici. Vous me faire prisonnier. Papa chéri, ne le juge pas trop durement. Il est gentil et inoffensif. Toi, c'est la base qui gouverne à présent. Tu fais de ma ta mort. Mais tu n'oses pas frapper. Ta conscience coupable t'en empêche. Allons, tu vois bien, je peux te faire tomber comme je veux. Papa, je t'en supplie. Ça suffit, arrête de te pendre à mes bases. Papa, prends pitié. Silence! Un mot de plus, et je me fâche. Je pourrais même ne plus t'aimer. Tu défends un imposteur. Tais-toi. Crois qu'il est le seul à être ainsi, tu n'as vu que Caliban et lui. Petit imbécile comparé à la plupart des hommes, c'est un Caliban, et eux, ce sont des anges. Je n'ai pas d'ambition. Je ne veux pas avoir d'homme plus beau. Allez, obéis. Tu es retourné à l'enfance. Tu ne peux plus rien. Oh, c'est vrai, je me sens tout drôle. Comme dans les rêves. Ma propre faiblesse, le naufrage de mes amis. Et maintenant les menaces de cet homme qui m'a servi. Tout me semblerait léger si seulement je pouvais voir chaque jour de ma prison cette jeune fille. Sur tout le reste de la terre, la liberté peut bien régner, moi cette prison-là me suffira. Ça marche. Ariel, tu es en train de gagner ta liberté. Tu sais ce qu'il te reste encore à faire pour moi. Après, tu seras aussi libre que le vent des montagnes. J'exécuterai tes ordres à la virgule près. Rassure-toi. Mon père est meilleur que ce que son discours laisse croire. Il n'est pas du tout comme ça d'habitude. Allez, avance! Et toi, arrête de le défendre! Réjouis-toi, mon roi. Notre survie est bien plus importante que nos pertes. Notre peine est très banale, c'est celle de toutes les femmes de marins. Mais le miracle, je veux dire, avoir survécu à un naufrage pareil. Combien sur des millions peuvent s'en targuer? Fais la balance. Laissez-moi, s'il vous plaît. S'il croit que notre curé va le lâcher comme ça, regarde, il se prépare, il revient à la charge. Mon roi, s'il te plaît. D'accord, d'accord. Mais quand même, cette île semble certes déserte, inaccessible et inhabitable. Mais il y a forcément un Mais l'air y est doux, comme dans un égout, l'herbe y est verte. jaune plutôt. On doit pouvoir y vivre. Sauf qu'on ne peut pas. Sauf qu'on ne veut pas. Et ce qui est vraiment curieux, c'est que nos vêtements, trempés dans la mer, sont plutôt plus propres qu'avant. Plus beaux même. Aussi beaux que le premier jour où nous les avons portés au mariage de ta fille Claribel avec le roi de Tunis. Bonne idée, ce mariage, vraiment, surtout le voyage de retour. Quel beau mariage d'ailleurs. On se serait cru à Byzance. À Constantinople, plutôt. Ou à Istanbul. C'est pareil. Ah non. Si, Istanbul, c'est Constantinople et Byzance, c'est pareil. Tu ne trouves pas que de vêtements. Neuf, c'est ça, Istanbul, c'est Constantinople. Comme au mariage de ta fille. Vous me fatiguez les oreilles! Je n'aurais jamais dû aller à Tunis marier ma fille!
puisque j'ai perdu mon fils au retour. J'ai perdu ma fille aussi, Dave, qui est si loin que je ne la reverrai plus. Oh, mon fils, héritier de Naples et de Milan, quel étrange poisson t'as mangé. Il est peut-être vivant. Je l'ai vu nager. Je l'ai vu se battre avec la houle et chevaucher les vagues. La tête hors des flots rageurs. Les bras ramant vigoureusement vers le rivage, qui semblait s'incliner sous les assauts des vagues pour le recueillir. Il s'en est sorti vivant, c'est sûr. Non, il s'est noyé. Mais la faute à qui? Qui n'a pas voulu garder sa fille en Europe? S'il te plaît. Qui a voulu marier sa fille à un Africain? S'il te plaît. On te l'avait bien dit que c'était pas une bonne idée. Ah! Bastien, arrête de retourner le couteau dans la main. C'est peut-être vrai, mais c'est pas bon. Si je prenais possession de cette île, si j'en étais le roi, qu'est-ce que je ferais? Je ferais dans ma République le contraire de ce qu'on fait d'habitude. Pas de trafic, pas de titres, pas de privilèges, pas de riches, pas de pauvres, pas de serviteurs, pas de récolte de labour, de vignobles, nul besoin de fer, de blé, de vin et d'huile, oisiveté pour tous, même pour les femmes. Pas de souveraineté. Oui, sauf qu'il y serait roi. Rôle de république. La nature donnerait d'elle-même, sans effort, sans sueur, toute l'abondance nécessaire pour nourrir mon peuple innocent. Je ferai mieux que l'âge d'or. Oh, vive le roi! Vive le roi Gonzalo! Tu m'écoutes? Arrête, s'il te plaît. Arrête de parler, tu parles pour rien. Je parle pour leur donner l'occasion de rire, ce qui n'est certes pas grand-chose. Je réclame de toute façon le soleil. Il s'endort comme ça? Moi aussi, j'ai envie de dormir. Dors. Nous veillerons sur ton sommeil. C'est bizarre de s'endormir comme ça. Ça doit être le climat. Mais pourquoi on ne dort pas alors? Je n'ai pas du tout envie de dormir. Moi non plus. Ah, si seulement, Sébastien, si seulement. Mais non. Et pourtant, je vois sur ton visage ce que tu devrais être. J'imagine, je vois une couronne qui descend sur ta tête. Oh là, toi aussi tu rêves. Tu vois bien que je parle. Oui, mais c'est le langage des rêves, tu parles en dormant. C'est ton destin que tu laisses dormir, mourir même. En fait, tu ronfles et je crois que tu parles. Je suis sérieux. Sois-le un peu. Si tu m'écoutais, je pourrais faire ta fortune. Tu sais, je suis plutôt du genre à me laisser porter. Pas trop se laisser porter par peur ou par paresse, on a vite fait de toucher le fond. Ce dessin que tu rejettes, je sais que tu le désires. Bon, tu veux dire quelque chose? Eh bien, accouche. Bien que celui-là ait presque persuadé le roi que son fils est en vie, c'est impossible qu'il ne se soit pas noyé. Impossible, comme se mettre à nager quand on dort. Je n'ai aucun espoir qu'il ait survécu. Ouais. Mais quel espoir pour toi? Ferdinand est noyé. Alors, dis-moi, qui hérite du trône de Naples? Claribel, la fille du roi. La fille du roi. La reine de Tunis. C'est loin, Tunis. Si loin
qu'elle ne saura rien de ce qui se passe à Naples. Ce qui va se passer, c'est nous qui en décidons, toi et moi. Comment dis-tu que c'est la reine de Tunis qui hérite du trône de Naples? Et que de Tunis à Naples, ça fait quand même une trotte. C'est loin. Si loin que chaque kilomètre nous dit qu'elle reste à Tunis et que Sébastien se réveille. Voyons. Si c'était la mort qui les avait saisis, ça ne serait pas pire pour eux que maintenant. Il y en a d'autres qui pourraient gouverner Naples aussi bien que celui-là qui dort. D'autres qui pourraient parler autant que ce Gonzalo. Si tu pensais comme moi, ce sommeil-là serait propice à ta carrière. Tu me suis? Je crois que oui. Et qu'est-ce que tu en penses? Je me souviens que tu as supplanté ton frère, Prospero. Exact. Ces hommes sont maintenant mes hommes. Et ta conscience? Ça se situe où, la conscience? Ton frère est couché, là. Sur la terre et ne valant pas plus qu'elle. Si seulement il était comme il en a l'air, mort. Avec cette lame, je peux le faire dormir pour toujours. Et toi, tu peux faire dormir éternellement ce vieux débris, ce père la morale qui ne verra plus la paix. Je suivrai ton exemple. Comme tu as eu Milan, je prendrai Naples. Un seul coup. Un seul coup et le tribut que tu dois est effacé. Et moi, le roi, je t'aimerai. Maître Marsona a prévu le danger qui te guette, toi son ami, et m'envoie pour te garder en vie, sans croire son projet meurt. Ensemble, quand je frappe, frappe Gonzalo. Si tu tiens à la vie, secoue ta torpeur. Réveille-toi. House. Réveille-toi. Alexandre, protège le roi! Quoi? Qu'est-ce que c'est? Réveille-toi! Qu'est-ce que c'est que ces lames? Qu'est-ce que c'est que ces têtes? Qu'est-ce qui se passe? On montait la garde, et à l'instant, on a entendu comme une sorte de mugissement de bête sauvage, comme un taureau ou un lion. C'est ça qui vous a réveillé? Mon oreille en a été violemment frappée. Je n'ai rien entendu. Un bruit a terrifié un monstre, a provoqué un tremblement de terre. Au moins le rugissement de tout un troupeau de lions. Tu l'as entendu, Gonzalo? J'ai entendu une espèce de bourdonnement très étrange qui m'a réveillé. J'ai crié, je t'ai secoué, j'ai ouvert les yeux, vu leur lame. Il y a bien eu un bruit. Il vaut mieux nous tenir sur nos gardes, ou même quitter cet endroit. Reprenons nos recherches, jusqu'à ce que je retrouve mon fils. Pourvu qu'il ne croise pas ces bêtes sauvages, parce que c'est sûr qu'il est dans l'île.
Les infections que le soleil fait se lever dans les mares, les marais, les palus s'abattront sur toi et feront de tout ton corps une plaie. Ces esprits peuvent bien m'entendre. Moi, j'ai besoin de le maudire. Les esprits me pincent, jouent aux oursins avec moi, me roulent dans la boue et jouent au feu follet qui me perdent dans le noir. Mais c'est toujours sur son ordre. Ils ne le feront pas de même. Pour un rien, lui, il les lance après moi. Ils sont singes qui grimacent, hurlent et me mordent. Ils sont hérissons qui apparaissent sous mes pieds nus. Ils sont serpents à la langue fourchue qui me blessent et sifflent à me rendre fou. Là, c'est un esprit à lui. Il vient me torturer pour me punir d'avoir ramassé le bois trop lentement. Je vais me faire tout petit, tout plat. Il ne me verra peut-être pas. Pas le moindre petit arbre pour se protéger de la pluie. Une nouvelle tempête se prépare, je l'entends chanter dans le vent. Un gros nuage, noir là comme tout à l'heure. Et là, un énorme nuage, une outre prête à se déverser. Où est-ce que je vais me cacher? Si le tonnerre recommence comme tout à l'heure. Un homme? Un animal? C'est un animal. Sans le bouc. Le vieux bouc. Drôle d'animal. Si seulement j'étais en France. J'y suis allé une fois, mais avec cet animal-là, j'ai fait fortune, c'est sûr. Tous les cocos me paieront pour le voir. Là-bas, un genre d'un monstre, ça, c'est des métiers qui rapportent. Exploiter un monstre, ça vous pose un homme. Il n'y a pas un radis pour les pauvres, mais alors pour s'extasier dans les monstres, là, il y a du monde. Les gens à l'envie. Les gens ressemblent quand même à un homme. Ses pattes ressemblent à des bras. C'est chaud. C'est pas un animal. C'est un habitant de l'île, frappé par la foudre. Tu t'en fais trop bien. Aucun abri. Et je me cachais là-dessous et attendre que ça passe. Voilà. L'agence en militaire, il y a un clap de couilles pour conserver le tabac. Voilà. L'agence du soldat. Moi, je m'en fous. J'ai du pain au cul, ça me tient chaud l'hiver. Je me les fais couper pour mieux respirer.
Titine, voilà 100 sous. Pourquoi ne rends-moi 3 francs? Non, monsieur, c'est bien trop peu pour un si gros nœud. Ne me torture pas. Qu'est-ce qui se passe? Il y a des diables ici. Oh, tu me fais le coup d'un bien, toi! Dis donc, j'ai pas échappé à la noyade pour avoir peur de tes 4 pattes! Il me torture. Il parle notre langue, mais il délire le monstre à 4 pattes! Il doit avoir de la fièvre. Le palu, probablement. Je vais m'occuper de lui. J'ai un plan. Je le guéris, je l'apprivoise. Je le ramène à Naples avec moi, je te vois un empereur et je lui dis... Ne me torture pas. Je t'en supplie. Je ramasserai le bois plus vite. Il délire! Je vais le faire boire. L'alcool, ça guérit tout, surtout si tu n'as jamais goûté. Oh, je vais le vendre cher. Qui veut m'avoir payé avec des gros bifetons? Pour l'instant, tu ne m'as pas fait beaucoup de mal, mais ça va venir. Tu trembles, c'est Prospero qui t'agite. Allez, viens, ouvre la bouche. Ça va te faire parler. Ouvre la bouche. Toi aussi, tu vas trembler. Tu sais pas reconnaître tes vrais amis? Allez, ouvre encore. Je connais cette voix. Mais il est mort. Au secours, des démons. 4 jambes et 2 voix? Ça, c'est du monstre. Une voix de la bouche qui dit du bien, une voix du cul qui dit du mal. Ça va me rapporter du pognon. Je vais le guérir avec tout ce vin. Viens. Allez, je vais t'en mettre un coup de l'autre côté. Stéphano! Sa voix du cul me connaît. C'est que Stéphano touche-moi, parle-moi. C'est moi, Trinculo. N'aie pas peur, ton vieil ami Trinculo. Si c'est vraiment Trinculo, sors de là. Ah bah oui, c'est Trinculo. Comment est-il devenu la voix du cul, cet animal qui chie des Trinculo? J'ai cru qu'il avait été tué par la foule. Mais t'es pas mort. La tempête est passée. Et je me suis caché sous l'animal parce que j'ai eu peur de la tempête. Alors comme ça, t'es en vie? Avec moi, ça fait 2. Ce ne sont peut-être pas des esprits, mais ils sont bien aimables. Ça doit être un dieu, celui qui a la liqueur céleste. Je vais me prosterner à ses pieds. Mais comment as-tu réussi à t'en sortir? Raconte. Allez. Non, attends. Je dois dire la vérité. Toute la vérité, rien que la vérité. Je sur la bouteille et raconte. Alors moi, Je suis sorti en m'accrochant à un tonneau. Sur la bouteille, c'est vrai, un tonneau plein de vin. Moi aussi. Je veux jurer sur la bouteille, la liqueur qui vient du ciel. Je veux jurer sur la bouteille d'être ton fidèle sujet. Moi, j'ai nagé comme un canard. Je sais nager comme un canard. Et moi, t'en as d'autres? J'ai tout le tonneau, madame. J'ai dans un rocher sur la plage. Alors, animal, cette fièvre, comment ça va? Tu es tombé du ciel? Oui, de la lune même. Je suis l'homme qui a marché sur la lune. Je crois que je t'ai vu. Ma maîtresse m'a montré. Allez, je vais sur la bouteille, j'irai la remplir après, jure. L'homme qui a marché sur la lune est complètement débile, ce monstre. Une bonne descente, le monstre. Et je te montrerai les plaines fertiles de l'île. Je te baiserai les pieds. Sois mon Dieu. Et bourré, le monstre. Tiens, je pourrais piquer la bouteille pendant que tu dors. Je te baiserai les pieds. Je jurerai d'être ton sujet. Vas-y, jure. Il est marrant avec sa tête de petit chien. Comme monstre, il est complètement nul. Ça me donne envie de le taper. Allez, baisse-moi les pieds. Il est bourré, le monstre, hein, sale monstre. Et je te montrerai les plus belles sources pour étancher ta soif quand tout brûle dans leur fauve.
Je cueillerai pour toi les plus beaux fruits de l'île. Je pêcherai pour toi les poissons colorés. J'irai chercher pour toi tout le bois qu'il te faut. La peste de ce tyran que je sers aujourd'hui. Je ne ferai plus rien pour lui. Je te suivrai, toi, homme merveilleux. Il est ridicule, ce monstre. Il prend un vieil ivrogne pour une merveille. Je te montrerai les grenades qui pourprent et déjà mûres éclatent et d'abeilles murmurent. Je creuserai pour toi la terre avec mes mains pour déterrer les truffes. Nous irons voir où nichent les oiseaux. Je t'apprendrai à attraper les marmousets légers. Je trouverai pour toi les coquillages tendres accrochés au rocher. Veux-tu me suivre? Allons-y, passe devant et cesse de parler. Ouais. Niccolo, puisque le roi et tous les autres sont morts, nous héritons de cette île. Tiens, porte la bouteille. Mon ami Niccolo, nous irons la remplir plus tard. Vraiment bourré, le monstre, hein. Mais qu'est-ce qu'il gueule? Magnifique, ce monstre. Oulala. Certains sports sont quand même éprouvants. Mais leur dureté accroît la jouissance qu'on en tire. Je le fais pour elle, qui fait de mes peines des plaisirs, elle qui réveille ce qui est mort. Elle est 1000 fois plus gentille que son père des méchants. Et Dieu sait qu'il est méchant. Je dois transporter et empiler des milliers de bûches. C'est pénible! Et quand elle me voit travailler comme ça, elle pleure. Et elle dit qu'un homme comme moi ne devrait jamais faire de travail aussi ingrat. Allez! Au boulot. S'il te plaît, ne travaille pas si tu Je voudrais que la foudre brûle les bûches que tu dois transporter. Et on les entendrait pleurer de t'avoir fatigué comme ça. Assieds-toi. Repose-toi, mon père est dans ses livres. Repose-toi, pendant 3 heures on est tranquille. Mais je dois terminer de porter les bûches avant ce soir. Assieds-toi, je porterai ta bûche. Donne, je vais la porter. Non! Je préférerais me rompre le dos plutôt que te laisser porter ma bûche. Ça me ferait plaisir de porter ta bûche. Vraiment. Pauvre vermisseau amoureux, tu es bien contaminé. Tu as l'air fatigué. Pas du tout. Si tu es là, le soir ressemble au matin frais. Comment tu t'appelles? Miranda. Miranda. J'avais promis à mon père de ne pas le dire. Miranda, le plus précieux trésor du monde. J'ai connu beaucoup de femmes. L'harmonie de leur langue a plus d'une fois séduit mon oreille. J'ai aimé beaucoup de femmes, chacune pour des raisons différentes, mais il y avait toujours chez elles quelque chose qui me gênait, un défaut qui combattait leur plus grande qualité. Mais toi, tu es parfaite. Sans comparaison possible. Tu es faite de la meilleure part de chacune.
Je ne connais aucune autre femme. Je ne me souviens même pas d'un visage de femme, sauf du mien que je vois dans le miroir. Et je ne connais aucun autre homme que toi. Et mon père chéri, je ne sais pas à quoi ressemblent les gens ailleurs. Mais je ne désire aucun autre compagnon que toi. Je ne peux même pas m'imaginer, à part toi, quelqu'un que je pourrais aimer. Je parle trop, et j'oublie les préceptes de mon père. Miranda, je suis un prince, je suis un roi même. Je ne suis pas du genre à porter des bûches. Écoute-moi. À l'instant où je t'ai vu, mon cœur a volé vers toi, a fait de moi ton esclave. Et pour toi, je porte des bûches. Tu m'aimes? Oh, terre, oh ciel, soyez témoins plus que tout au monde. Je t'aime, je te vénère, je t'honore. Ça me fait pleurer. Belle rencontre de deux âmes rares. Pourquoi pleures-tu? Je n'ose pas t'offrir ce que je voudrais te donner. Et j'ose encore moins prendre ce que je veux à en mourir. Je suis ta femme, si tu veux m'épouser. Et si tu ne veux pas, prends-moi comme servante. Tu peux ne pas m'épouser, mais je serai ta servante quand même. Mon amour. Mon mari alors? Oui. Mon cœur le veut autant que l'esclave veut la liberté. Voici ma main. Voici la mienne, avec mon cœur. À tout à l'heure. Dans une demi-heure? De cela, je ne puis me réjouir autant que qui s'émerveille de tout. Mais rien ne pouvait me faire plus plaisir. Je retourne à mon livre. J'ai encore beaucoup à faire avant l'heure du dîner. Ta gueule! Ouais, ta gueule! Maintenant, on va terminer le tonneau. 5 minutes! À l'attaque! Allez, Larbin, à ma santé! Et bois! Ah! Bois, Larbin, que je te l'ordonne! Et maintenant, tu fais du bon. Allez, roule! Laisse-nous! Laisse-nous! Voilà! Hop, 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 hop! Non! T'es tout muet? Où t'as mis ta langue? Mais maintenant, à poil! Dans Félix! Ouais, tu dis! Ah, le monstre! Ah, c'était un monstre! Laisse-moi te lécher les pieds à toi! Lui, je ne veux pas le servir, il est trop lâché. Sale monstre! Menteur! Espèce de vieux bourbion! T'en connais, toi? Des lâches qui boivent de moi! Tiens! Il me fait mal! Protège-moi, Seigneur! Seigneur! Non, mais t'es vraiment trop con! Mais mords-le! Mais Coulon! Arrête! Arrête! Ce pauvre monstre est mon sujet. Il a le droit à ma protection. Merci, noble maître.
Veux-tu écouter encore ma demande? Carrément à terre. Demande-moi. Je te l'ai dit. Je suis le jouet d'un tyran, d'un sorcier qui m'a volé mon île. Menteur! C'est toi, le menteur, espèce de singe! C'est toi, le menteur! Je voudrais que mon vaillant maître te détruise. Je ne suis pas un menteur. Trinculo, si tu l'empêches encore de raconter son histoire par cette main, je t'arrache les dents. J'ai rien dit! Tais-toi alors! Oh, je vais mettre là-bas! Continue. Je disais donc que, par sorcellerie, il a eu cette île. Il me l'a prise. Si toi, tu veux me venger, toi, tu peux me venger, lui, il n'osera pas. T'as raison. Mais tu seras maître de l'île. Et je te servirai. Il nous faut un plan. Comment on le trouve, ton sorcier? Je te mènerai à lui. Je te le livrerai dans son sommeil. Et tu lui planteras un clou dans la tête. Menteur, tu ne peux pas faire ça. Bouffon! Je t'en supplie, ta grandeur. Tape-le et prends-lui sa bouteille. Il sera condamné à l'eau salée, parce que moi, je ne lui montrerai pas les sources. Tricolo! Tu prends des risques! Interromps le monstre encore une fois, et par cette main plus de pitié, je te lâche menu! Mais qu'est-ce que j'ai fait? J'ai rien fait! T'as pas dit que c'était un menteur? Menteur! Ah bon? Menteur! Prends ça! Ça te plaît? Vas-y, traite-moi encore de menteur! Mais je t'ai jamais traité de menteur, t'es dingue ou quoi? Et puis t'es sourd avec ça! Ah, l'alcool! Reprends ton histoire! Et toi, dégage! Tape bien! Après, c'est moi qui le taperai. Dégage, je te dis! Continue ton histoire! Je te l'ai dit. Souvent, l'après-midi, il dort. En arrivant, tu prendras d'abord ses livres. Ensuite, seulement tu lui ôteras le cerveau. Choisis ton arme. Une bûche pour lui défoncer le crâne. Un pieu pour l'éventrer. Et ton couteau pour l'égorger. Mais souviens-toi, d'abord tu prends ses livres. Sans eux, il n'est qu'idiot, comme moi. Plus aucun esprit ne lui obéira, ils le haïssent tous aussi profondément que moi. Brûle ses livres, mais seulement ses livres. Tu verras les beaux objets qu'il garde. Tu verras la beauté de sa fille. Il dit qu'elle est unique. Je n'ai vu de femme qu'elle seule et ma mère est... Elle est beaucoup plus belle que ne l'était Sycorax. Ma mère. C'est une bonne petite pute. Elle est belle, hein. Et tu pourras la prendre. D'accord, le monstre. Je vais tuer cet homme. Je prends la fille, je suis le roi, elle c'est la reine. Trinculo et toi, vous êtes vice-roi. Ça te va, Trinculo? Excellent! Dans une demi-heure, il dormira et tu le tueras. Et ouais! Je vais raconter ça à mon maître. Ça me fait plaisir. Ça me rend joyeux. Chante-moi la chanson de tout à l'heure. Allez, Trinculo, chantons! C'est pas la même! C'est quoi ça? C'est l'homme invisible. Montre-toi! J'ai peur! Allez, viens! Vas-y, viens! Tu as peur aussi? Non, j'ai pas peur. N'aie pas peur. N'aie pas peur. L'île bruisse de sons et d'air légers. Une fête s'exalte sous la feuillée. À mes oreilles, parfois, 1000 instruments vibrent. Des voix, quand je m'éveille d'un long sommeil, me bercent et me rendorment. Et je rêve, dans l'oubli du blasphème, de nuages qui s'ouvrent, de trésors dans les nuées. Et quand je me réveille, je pleure du désir de rêver encore. Ça fera un beau royaume physique gratis pour tous. Quand Prospero sera mort. Bientôt, je me rappelle l'histoire. Oh, le son s'en va. Suivons-le. Après, on fera le boulot. Conduis-moi, le monstre. Je te suis.
pas aller plus loin. Mes vieux os me font mal. Quel labyrinthe! Il faut que je me repose. Je ne peux pas t'en vouloir, mon vieil ami. Je suis moi-même fourbu. Ici, j'abandonne tout espoir. Il est noyé, celui que nous cherchons. Et la mer se moque de notre quête inutile sur la terre. Qu'il repose en paix. Je suis bien content qu'il ait ainsi abandonné ton espoir. Ce contretemps ne doit pas te faire renoncer à ton projet. Nous saisirons la prochaine occasion. Ce soir, épuisés par la marche, ils le voudront, ils ne pourront être vigilants. Ce soir, d'accord. Dieu nous protège. Qu'est-ce que c'est que ça? Si je racontais ça à Naples, qui me croirait? Ce doit être un cadeau des habitants de l'île. Ils sont charmants. Plus charmants que beaucoup d'hommes que je connais, d'ailleurs. Tu dis vrai, mon ami, car certains ici près de toi sont pires que des démons. Nous ont laissé de quoi nous remplir l'estomac. Ah, ça tombe bien. On goûte? Oui, je vais manger. Même si ça doit être mon dernier repas. Aucune importance, puisque le meilleur de ma vie est passé. Mon frère, vas-y, fais comme moi. Oh! Vous êtes trois hommes de péché. Le destin qui administre ce monde a obligé la mer insatiable à vous vomir sur cette île, là où aucun homme ne vit. Vous qui êtes indignes de vivre parmi les hommes, je vous condamne à la folie. De cette folie qui pousse les hommes à se pendre ou à se noyer. Souvenez-vous, c'est pour ça que je suis ici. Souvenez-vous que vous avez usurpé à Milan le trône du bon Prospero. Vous l'avez exposé à la mer, lui et son enfant innocente, et la mer l'a vengé pour ce forfait. Les pouvoirs qui nous gouvernent vous ont accordé un sursis, mais ils n'ont pas oublié. Ils ont déchaîné les mers et les digues, toutes les créatures, contre vous, contre votre paix. C'est ton fils, Alonso, qu'ils ont pris pour te punir. Et à travers moi, ils vous condamnent à une détresse lente, qui bien pire que la mort vous suivra pas à pas, pour vous protéger de leur courroux, qui dans cette île désolée pourrait bien vous frapper. Vous n'avez que la douleur d'un repentir sincère et la vie sans tâche que vous mènerez. Belle performance, mon Ariel. Mes charmes supérieurs opèrent. Mes ennemis sont maintenant mon pouvoir. Je les laisse là, empêtrés dans leur folie. Quel est ce regard étrange et fixe? Monstrueux! C'est monstrueux! Les vagues ont parlé, elles l'ont dit. Le vent l'a chanté. Le tonnerre lui-même a prononcé le nom de Prospero. Il a rappelé mon crime. C'est pour ça que mon fils est couché dans la vase. Je le retrouverai au plus profond de l'eau, là où aucune sonde ne peut aller. Et je le rejoindrai et je me coucherai près de lui. Un par un, les démons, un par un, je vaincrai leur légion, un par un. Ils sont tous les deux désespérés. Leur très grande faute, comme un poison agissant en retardement, leur dévore l'esprit.
Suis-les, toi qui es jeune et rapide, et protège-les de leur propre folie. Les démons! Les démons! Attends! Attends, je serai ton second! Si je t'ai trop sévèrement puni, te voilà dédommagé. J'ai voulu éprouver ton amour par ces brimades et tu as passé l'épreuve au la main. Ici, avec le ciel pour témoin, je renouvelle solennellement mon don le plus grand. Je te donne le tiers de ma vie, de ce pourquoi je vis. Oh, Ferdinand ne sourit pas de moi. Quand je célèbre ses louanges, verra qu'elle passe de loin mes compliments. Je le crois. Alors, prends ma fille. Je te la donne. Tu l'as gagnée et chèrement payée. Mais, si tu romps le nœud de sa virginité, avant que la cérémonie n'ait eu lieu, que les rites sacrés n'aient été accomplis, les cieux rendront votre union stérile et enverront sur vous la haine, le mépris et la discorde, qui vous feront haïr à tous deux votre propre lit. J'espère pour l'avenir des jours tranquilles, de beaux enfants et une longue vie et toujours le même amour qu'aujourd'hui. Aussi, rien, pas même le lieu le plus favorable ou la tentation la plus violente de mon plus mauvais génie, rien ne me fera souiller mon honneur, ni le sien, et amoindrir le grand moment de mon mariage. Viens! T'asseoir et parler avec elle. Elle est à toi. Ariel! Ariel! Que désire mon puissant maître? Installe tout ce qu'il faut, je veux déployer aux yeux de ce jeune couple un prodige créé par mon art. Je leur ai promis et ils l'attendent de moi. Tout de suite, À l'instant, plus vive que la lumière, plus rapide que l'éclair. Je veux te satisfaire car ton amour m'est nécessaire. Tu m'aimes, n'est-ce pas? tendrement, gracieuse Ariel. Tiens, parole, ne la touche pas. Les serments les plus forts disparaissent face à l'ardeur du désir. Ne la touche pas, ou tu peux dire adieu à ta promesse. Je vais m'arranger pour qu'il neige à l'intérieur de moi et que ça calme mes ardeurs. Viens, viens, mon Ariel. Apparais. Plus un mot. Regardez. Silence. Vénus et Cupidon ne viendront pas. Ils pensaient avoir jeté un charme lascif sur ce jeune homme et cette vierge. Mais en vain, l'amour chaste l'emporte. De dépit, Cupidon a cassé ses petites flèches et a juré qu'il ne se servirait plus de son arc.
Venez célébrer ce contrat d'amour sincère. Des champs féconds, des montagnes fertiles, des monts et des digues, qu'avril humide fleurissent pour que les froides nymphes tressent leur chaste couronne. Des buissons de genêt dont l'amant rejeté recherche l'ombre douce. Des vignes au cordon, des marges marines, rocheuses et stériles. Venez, déesse. Quelle vision majestueuse. Quelle harmonie. Un enchantement. Est-ce que ce sont des esprits? Des esprits que mon art a fait sortir de leur retraite pour venir jouer les fantaisies. Je veux vivre ici, à jamais. Un père si merveilleux et si sage fait de cet endroit un paradis. Chérie, silence. Je n'ai pas fini. Taisez-vous, le charme serait rompu. Venez, nymphes des ruisseaux errants. Venez, naïades couronnées de roseaux. Quittez les eaux fraîches. Quittez les eaux fraîches. Car Junon vous appelle. Je vous bénis. Honneur, richesse, longue vie et descendance, joie de chaque instant vous accompagne. Ainsi Junon vous a béni. Je vous bénis, terre féconde, abondance, vigne chargée, arbre ployant sous les fruits. Vous vivrez un printemps éternel et ne connaîtrez jamais. Ainsi, Cérès vous a béni. J'avais oublié le complot immonde de Caliban, cette brute, avec ses complices pour me tuer. Je vous Il est bénis, presque l'heure. Ils arrivent. terre féconde. Ça suffit. Bravo et merci. C'est bizarre, ton père semble en proie à une passion qui le torture. Jamais avant aujourd'hui, je ne l'ai vu dans cet état. Tu as l'air tout aimé, mon fils, presque effrayé. Réjouis-toi, la fête est terminée. Ces acteurs, je t'avais prévenu, étaient des esprits, ils se sont fondus dans l'air léger. Cette vision était un édifice sans fondation, comme elle, les tours, les palais, les églises, les villes, le vaste globe et tous ceux qui y sont, ce théâtre lui-même, tout cela disparaîtra comme ce spectacle immatériel a disparu sans laisser de traces. Nous sommes de la matière où les rêves sont faits et notre petite vie court du sommeil d'avant la naissance à celui de la mort. Je suis inquiet. Excuse ma faiblesse, c'est l'âge qui trouble ma raison. Ne faites pas attention à cette infirmité. Si vous voulez, tirez-vous dans ma cellule. Allez vous étendre. Moi, je vais marcher un peu pour calmer mon esprit douloureux. À tout à l'heure. À tout à l'heure. Marielle, je pense à toi. Viens à ma seule pensée. J'entends tes pensées. Que désires-tu? Esprit, préparons-nous à l'arrivée de Caliban. Je voulais t'en parler pendant la représentation,
Mais j'avais peur de te fâcher. Rappelle-moi où tu as laissé ces crapules. Ils étaient complètement ivres à point. Ils m'ont suivi comme des veaux, à travers les bruyères et les fourrés pleins d'épines qui leur déchiraient les jambes. Je les ai laissés dans la mare putride qui est derrière ta cellule. Ils en avaient jusqu'au menton, et ça puait encore plus que leurs pieds. Viens, mon oiseau. Va, invisible, rapporte-moi de ma cellule les objets les plus clinquants que tu puisses trouver. Je vais m'en servir comme un pas pour attraper ce voleur. J'y vais, j'y vais. C'est un démon. Un démon né. L'éducation n'a pas de prix sur des natures comme la sienne. Tous les efforts que j'ai faits par l'humanité en pure perte, perdus complètement. De même qu'avec le temps, son corps tout difforme, son esprit peu à peu pourri. Je les harcèlerai, tous, jusqu'à les faire hurler. Disperse-les à l'entrée de ma cellule. Nous sommes tout près de sa cellule. Dis donc, monstre, ton gentil lutin de tout à l'heure, il nous a quand même joué un tour de salon. J'ai plus la piste, ça me dégoûte. Pareil. T'entends le monstre? Tu commences à m'énerver, fais gaffe. Ouais, fais gaffe. Accorde-moi encore une chance, Seigneur. La victoire à laquelle je te conduis te fera oublier ce petit malheur. Pas de bruit. Tout est silencieux comme en plein cœur de la nuit. Ah, on a quand même perdu nos bouteilles dans la mare. C'est une perte infinie, bien plus grande qu'un simple malheur ou un petit déshonneur. Oui, être trempé, c'est rien. Mais les bouteilles! Ah, bravo, hein, bravo, gentil petit lutin. Allez, je vais repêcher ma bouteille, tant pis si je dois mettre la tête sous l'eau. Par pitié, mon roi, calme-toi. Calme-toi. Tu vois là, c'est l'entrée de la cellule. Pas de bruit. Vas-y. Va accomplir le bon crime qui fera à jamais de l'île ton île. Et de moi, ton caliban, ton esclave pour toujours. Je commence à avoir des putains de pensées sanguinaires. Oh, Stéphano, regarde. Regarde, c'est là pour toi. Laisse ça, imbécile, c'est de la camiote. Eh oh, le monstre, on en connaît un rayon sur la question. Oh, laisse ça, Trinculo, c'est à moi. Et que l'Odem l'étouffe. Qu'est-ce qui vous prend de vous arrêter pour cette quincaillerie? Allons-y, le meurtre d'abord. S'il se réveille, il nous pincera tellement que nous ne serons plus qu'une étrange matière, un bleu de la tête aux pieds. Calmos, le monstre. Est-ce que ce serait pas ma montre? Royal, non? Complètement. On est les rois de la cambriole. Allez, le monstre, emporte tout ça. Je ne toucherai à rien, nous perdons notre temps. Et nous allons nous retrouver transformés en oies sauvages ou en singes, horriblement bas du front. Allez, le monstre, tu nous aides à porter tout ça. Là où j'ai caché mon tonneau de vin, où je te chasserai de mon royaume. Allez, prends ça. Et ça, Et ça. et ça, Et ça. et... Tu entends? Ils hurlent. Laisse que la chasse continue. Tous mes ennemis sont maintenant à ma merci. Les peines bientôt prendront fin et tu seras libre. Bientôt. Je touche au but. Le grand moment est tout proche. Mes sortilèges ne faiblissent pas, les esprits m'obéissent et le temps avance à toute allure. Quelle heure est-il?
6 heures, heure à laquelle tu avais dit que notre travail cesserait. C'est vrai, je l'ai dit quand j'ai au tout début soulevé la tempête. Dis-moi où en sont le roi et sa suite. Enfermés ensemble, comme tu l'as ordonné, dans le même état qu'au moment où tu les as laissés, tous prisonniers du bosquet de tilleul qui protège ta cellule. Ils ne bougeront pas avant que tu le décides. Alonso, son frère, le tien, sont tous trois plongés dans la folie. Et Gonzalo l'éveille, plein de chagrin et de désarroi. Celui que tu appelais ce bon vieux Gonzalo. Des larmes coulent et se perdent dans sa barbe comme une pluie d'hiver sur les roseaux. Ton sortilège les torture si violemment que si tu les voyais maintenant, tes sentiments s'adouciraient. Tu le crois vraiment, esprit? Les miens s'adouciraient si j'étais humain. Alors les miens aussi s'adouciront. Toi qui n'es qu'un souffle, tu serais ému, touché par leur peine. Et moi qui suis fait comme eux, qui ressens la souffrance aussi fortement qu'eux, je ne serais pas plus ému que toi. Leur tort immense me frappe au cœur, mais je veux combattre ma propre fureur par ma part la plus noble. La raison que mon action soit grande par la vertu et non par la vengeance. S'ils se repentent, mon dessein est accompli. Va les libérer, Ariel. Je veux rompre mon sortilège, restaurer leur raison, qu'ils soient rendus à eux-mêmes. Je vais les chercher. Vous, elfes des collines, des ruisseaux, des lacs tranquilles et des valots, et vous qui poursuivez Neptune d'un pied léger sur les sables effuyés quand il se retourne, vous, petites marionnettes qui tracez dans l'herbe à la lueur de la lune les cercles magiques, et vous qui vous amusez à faire pousser les champignons à minuit, avec votre aide, si faible soyez-vous, j'ai obscurci le soleil de midi. J'ai appelé les vents rebelles, j'ai déchaîné la guerre entre l'océan d'azur et le ciel d'émeraude, j'ai donné le feu au tonnerre terrifiant, j'ai fendu le chêne de Jupiter, j'ai fait trembler les falaises sur leur base et arraché pins et cèdres. Quand je l'ai ordonné, par mon art si puissant, les tombes se sont ouvertes, ont réveillé leurs dormeurs et les ont laissés fuir. J'abjure ici cette magie brutale. Quand j'aurai requis la musique céleste que je fais à l'instant, qui doit me permettre de dominer ceux pour qui ce sortilège aérien est conçu, je briserai mon sceptre avant de l'enfouir plusieurs mètres sous terre. Et dans un océan de feu, je noierai mon livre.
Brienne, va me chercher mon manteau, je veux le apparaître tel que j'étais autrefois, le duc de Milan. Fais vite, esprit, tu seras libre. Leur compréhension en est, leur esprit sera bientôt lavé de ses bouts. Aucun ne peut encore me regarder, ni me reconnaître. Ariel délicieuse. Tu vas me manquer. Mais tu auras ta liberté. Viens. Viens. Maintenant, va t'assurer que le navire est prêt et que les marins sont délivrés. Libre. Libre. Heureuse. Heureuse. Le tourment, le trouble, le prodige sont maîtres ici. Il faut qu'un pouvoir divin nous guide hors de ce pays terrifiant. Regarde-moi. Je suis Prospero, le duc de Milan persécuté. Je t'embrasse, preuve que je suis bien vivant et je te souhaite la bienvenue à toi et à tes compagnons. Es-tu Prospero ou pas? Es-tu quelque sortilège créé pour m'abuser comme je l'ai déjà été? Je ne sais pas. Je sens ton pouls battre comme dans un corps de chair et de sang. Depuis que je te regarde, mon esprit se libère de la folie dans laquelle il était plongé. Si tout cela est vrai, ce doit être une histoire vraiment étrange. Je renonce à ton duché. Je te supplie de me pardonner mes torts. Mais comment Prospero peut-il être vivant? Comment peut-il être ici? Mon noble ami, toi qui m'as sauvé la vie jadis, laisse-moi embrasser ton grand frère. Ceci est-il ou n'est-il pas? Je n'en jurerai pas. Tu as goûté les subtilités de l'île qui vous empêchent de savoir où est le vrai. Bienvenue à tous, mes amis. Sur vous deux, si je le voulais, je pourrais abattre la colère de votre roi et lui révéler que vous êtes des traîtres, mais pour l'instant, je ne dirai rien. Le diable parle par sa bouche. Non. Moi, je ne peux pas t'appeler mon frère, cela m'affecterait la bouche. Toi, ma chair et mon sang, tu t'es livré à l'ambition, tu as effacé le remords, tu as effacé la nature, tu as voulu ici aider de Sébastien, tu es ton roi. Je te pardonne. Tes fautes les plus graves, toutes tes fautes. Et j'exige de toi mon duché, que je sais que tu es obligé de me rendre. Tu devras t'émerveiller de notre rencontre. Quelle que soit la façon dont tes sens t'ont bousculé jusqu'ici, sois certain que je suis bien Prospero, que je suis bien ce même duc qui, chassé de Milan, a de façon tout à fait étrange touché terre sur ce rivage pour en devenir le maître. Ce rivage où vous avez vous-même fait naufrage. J'arrête sur ce sujet. C'est une chronique
au long cours pas un récit de petit déjeuner, et cela convient mal à cette rencontre. Bienvenue. Cette cellule est ma cour. J'y ai peu de serviteurs et aucun sujet au dehors. Jette-y un coup d'œil. Puisque tu me rends mon duché, je vais m'acquitter envers toi par un cadeau aussi précieux. Je vais au moins faire apparaître un prodige qui te comblera autant que mon duché me comble. Et chez Timan. Chérie, tu triches! Maman, pas pour tout l'or du monde. Même si tu trichais, je dirais que non. Si c'est une illusion de l'île, je vais perdre mon fils, tant aimé une deuxième fois. C'est un miracle. L'océan a menacé, mais il a eu pitié, je l'ai maudit sans raison. Toutes les bénédictions d'un père heureux t'entourent. Raconte comment tu es arrivé ici. Quelle merveille! Toutes ces créatures splendides ici. Oh, comme l'humanité est belle! Oh, le monde magnifique, le monde nouveau avec tous ces gens! Nouveau pour toi. Qui est cette jeune fille avec qui tu jouais? Vous ne pouvez pas vous connaître depuis plus de 3 heures. Est-ce la déesse qui nous a séparés puis réunis? C'est une mortelle. Et grâce à l'immortelle Providence, elle est à moi. C'est la fille du célèbre duc de Milan, dont j'avais si souvent entendu parler, sans jamais l'avoir vue. Il m'a donné une seconde vie. Et par cette femme, il est mon second père. Je suis alors son second père à elle. Je pleurais intérieurement, sinon j'aurais déjà parlé. Oh Dieu, regardez ce jeune couple et offrez-leur une couronne bénie, car c'est vous qui avez décidé le chemin qui nous a menés ici. Je dis Amen, Gonzalo. Le duc de Milan a-t-il été chassé de Milan pour que sa descendance règne à Naples? Réjouissons-nous d'une joie extraordinaire. Écrivons-le en lettres d'or sur des piliers éternels. En un seul voyage, Claribel trouva un mari à Tunis et Ferdinand, son frère, trouva une femme là où lui-même s'était perdu. Prospero trouva son duché sur une île désolée. Et nous tous, nous nous sommes trouvés nous-mêmes. Plus personne ne s'appartenait. Donnez-moi vos mains. Ainsi soit-il. Amen. Marielle vint libérer Caliban et ses compagnons. Brise le sortilège et tu seras libre. C'est bien le plus étrange labyrinthe que l'homme ait jamais parcouru. Il y a dans cette affaire autre chose que ce que la nature fait habituellement. Ne te torture pas l'esprit à répéter que cette affaire est étrange. J'éclaircirai pour vous tous ces événements plus tard, quand nous aurons le temps. D'ici là, réjouissez-vous et pensez du bien de chaque chose. Voilà quelques rôles de tigre qui appartiennent à la nature. Quel beau spectacle! Regardez bien ces hommes et dites-moi s'ils peuvent être honnêtes. Ces trois-là m'ont volé. Et ce demi-diable, car c'est un bâtard du diable, a comploté avec eux pour m'assassiner. 2 d'entre eux, vous les connaissez, vous pouvez les reprendre. N'est-ce pas cet ivrogne de Stefano? Il est complètement sous. Où a-t-il trouvé du vin? Tu voulais être roi de l'île, brigand? Ne me touchez pas! Je ne suis plus Stéphano! Je ne suis plus qu'une morsure! Trinculo, t'es complètement rond, tu as vu? J'ai vu. Depuis que je vous ai quitté, j'ai vu. Et cette chose des ténèbres, je la reconnais bien. Comme mon maître est pauvre, j'ai peur qu'il me punisse. Je vais être pincé à en mourir. Antonio, qu'est-ce que c'est que ça? Ça s'achète, tu crois? Probablement. C'est certainement un animal et sans doute monnayable. Ça, c'est la chose la plus étrange que j'ai jamais vue.
Il est aussi contrefait dans ses manières que dans sa forme. Va dans ma cellule, mon va, emmène tes compagnons. Puisque tu cherches mon pardon, arrange-la proprement. Je le ferai, et je serai sage désormais. Je rechercherai ta grâce. Triplane pâté que j'étais, de prendre cet ivrogne pour un dieu et d'adorer cet imbécile. Allez, disparais! Hors d'ici, vous deux! Reposez tout ça là où vous l'avez trouvé. Volez plutôt! Je vous invite tous dans ma pauvre cellule. Vous y reposerez cette nuit. Et je vous raconterai une histoire qui, je le crois, la fera passer vite. L'histoire de ma vie et les événements survenus depuis que je suis arrivé dans cette île. Je vais y prêter une oreille étrangement attentive à l'histoire de ta vie. Je vous dirai tout. Je vous promets une mer calme, une brise favorable et une allure si rapide que votre navire rejoindra sans tarder le reste de la flotte royale. Je vous en prie. Ariel, mon petit oiseau, ce sera là ta dernière mission. Après, parmi les éléments, tu seras libre. Et porte-toi bien. Cet instant où mes sortilèges sont abolis et la seule force qui me reste, c'est la mienne. Et elle est bien faible. À cet instant, c'est à vous de décider. Me garder ici prisonnier ou m'envoyer à Naples. J'ai récupéré mon duché. J'ai pardonné à celui qui m'avait trompé. Ne me laissez pas dans cette île. Désolé, mais délivrez-moi de mes liens, aidez-moi de vos mains secouables. Gonflez doucement mes voiles, sinon mon projet, qui était de plaire, échoue. À cet instant, les esprits me manquent pour m'imposer et la magie pour enchanter ma femme. Et
désespoir. Vous qui voulez que vos fautes soient pardonnées, permettez qu'enfin je sois libre.